Ay, hilo, maupay nga aga sa iyo nga tanan. Aadi naman si Kabukid, nagbibidyo san ato gimpaguran sa tuna. Papakita ko naman sa iyo kung paano anlang ka mayaon sin pulos o magkayaon liwat sin kwarta. Anakon lang ka didi sa bukid, kay urhiman ini pagbunga, niyan kay anlang ka pumugsak, waray sikit sini hingangadtuan nga magkakayaong kitsin kwarta. Papakita ko sa isang video. Ini, sugad sini. Mga jumbo malangka. Eh, iba man liwat nga klase nga langka. Ang sugad sini nga mga ligpuyok ibaliwat nga klase nga langka. Daramo man an ato gintanom kadrudilaen nga mga langka, pero sayula an hingangadtuan san istorya langka. Waray na ini dide sinsugad nga makakabalidya pakit kay waray na niyan na value san langka. Pero ipinapakita ko la sa video nga si Kabukid mahilig magtanom simbisa nano nga taramnon basta mabubuhi sa tuna. Kay kung pag-abot sang panahon kita naman an hiuna nga mamunga an ato gintanom didi sa bukid, makita kit naman sin bisan la tadigtoy nga salapi. Kaya sa mga nagtatanaw san ako mga vlog pahitungod san ato mga kapagalan didi sa bukid, bisan diri muna ako i-like Kabukid, tangpo sala an akon mga video kay sa akon pinapakita sa social media ang kaupayan base ang tao mayong gihapon an pangisipan mabuksan mahalaga ngayan ang sinusugad nga pagtanom simbisa nano didi sa bukid. Salamat san iyo naman pagantabay san akon mga vlog pahitungod san ato mga produkto didi sa bukid. Nga kapag kita na orhe, diri nakit makabalidya ini, an akon la sinihabol didi, kay gintambak ko didi san akon lutuan, an mga uyas, nga ako naman ipapakalat sini didi, nga area base mapuno san langka.